Refdeɣ lewtar ad cnuɣ, tuɣac uriɣ zik-nni, d tamurt-iw i d-ttmektiɣ. Yan di sɛeddaɣ temẓi, wti ul-iw ttruɣ, dat umezruy-nni, wti ul-iw ttruɣ, dat umezruy-nni. Serreḥ i waman ad lḥun, ma qqimen di temduct ad rkun. Akken ula d imdanen, yal wa d tamuɣli-ines, yal wa d tikti-ines, yal wa d iḥulfan-is, ilaq tilelli i wakken ad ilin di laman. Ass-agi, gar-aneɣ yiwen unaẓur i d-yusan, yettidiren dagi di Montréal, ad as-nini ansuf yis-k, nebɣa ad ɣ-d-yawi awal ɣef umecwar i d-yewwi seg wasmi yebda ccna ar ass-a. Azul fell-ak a Ṣabir, ansuf yis-k. Azul fell-awen, azul wid ɣ-d-ismeḥsisen merra, azul fell-am a Ḥǧila. Donc, Ṣabir d mmi-s n Ticci. Kmunsiɣ ttaruɣ isefra, ttkumbuniɣ des mots, à peu près à l'âge 14 ans, lliɣ deg le CEM. Donc, yella yiwen n ccix isɣar-iyi. À chaque fois ad ixdem la leçon, mi ara d-mazal 5 dqayeq, ad d-iɣer, ad nehder cwiya, ad d-yini, hder-iyi-d acu thedreḍ, txedmeḍ tamedyazt. Donc, nḥekku, il m'encourage à chaque fois. Mbeɛd kemmleɣ d ubrid n tmedyazt. Après, lliɣ deg le lycée, à chaque fois, il y a une fête, xedmeɣ tamedyazt. Mbeɛd qqleɣ qqraɣ cwiya lmusiqa, la musique. Kumusiɣ ttkumpuziɣ des chansons d aglaw. Donc, en 2001, xedmeɣ aṭebsi amenzu, imi qqareɣ Asalu. Donc, en 2013, usiɣ-d ar da ɣer Montréal, nekki en famille, voilà. Donc, mi d-leḥqeɣ ar dayini, bon, wwiɣ cwiya lweqt. Mbeɛd, j'ai côtoyé des gens ixeddmen cwiya la musique. Kmunsiɣ, uɣaleɣ ttkumpuziɣ. Tura atan, justement, aql-in ttedduɣ deg le projet tnin. Balak ad xedmeɣ, ncallah, aṭebsi tnin. Balak ad nexdem des clips. Ad nẓer acu ara nexdem cwiya cwiya. Ad yessusem iles-iw, i teẓra tiṭ mačči d kra, i teẓra tiṭ mačči d kra. Ceṭṭent, rebḍent-i lmux-iw, ul-iw s ṣṣber yekfa, ul-iw s ṣṣber yekfa. Yeɣli-d ccib i temẓi-w, a lweqt fell-i yeḍsa. Yeɣli-d ccib i temẓi-w, a lweqt fell-i yeḍsa. Mačči d kra ara tqableḍ, d ayen umi ur tezmireḍ ara, d ayen umi ur tezmireḍ ara. Ayen iwimi tqerrbeḍ, fell-ak yerwel tura, fell-ak yerwel tura. Teẓriḍ akk ur ẓerreḍ, tafsut teǧǧa-tt lehna. Teẓriḍ akk ur ẓerreḍ, tafsut teǧǧa-tt lehna. Asteqsi-inu a Sabir, ad yi-d-tiniḍ, asmi telliḍ di tmurt, akked makka d-tusiḍ ar dagi, ar Montréal, ma yella wallalen neɣ les moyens imaynuten i d-tufiḍ akkagi, ad txeddmeḍ yes-sen, neɣ le style-nni kan di tmurt i gar teqqimeḍ? Deg taddart anda ttɛiciɣ, lɛibad ssnen-iyi, xeddmeɣ tamedyazt, ttkumpuziɣ, il y a des gens participiɣ plusieurs, amek as-qqaren, fêtes, anda xedmeɣ des chansons d aglaw. Mais asmi d-leḥqeɣ ar dayini, ur ssineɣ uma d yiwen. Donc, c'est vrai, le Canada, côté, par exemple, matériel, yella. Maca am tmurt, tmurt ur nesɛi ara ttawil i wakken ad tawiḍ timbal guitare, I wakken, dayi, par exemple, j'ai côtoyé des gens, ɛawdeɣ quand même, neǧreɣ-d abrid, wwiɣ-d tamusni tnin. Tamusni tnin, donc, tzemreḍ ad tiniḍ j'ai révisé, c'est-à-dire, aṭas n leḥwayeǧ, ama deg tmedyazt, ama deg la musique, voilà. Ma tzemreḍ akka ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef uḍebsi-inek i d-tessufɣeḍ akka di tmurt, ma yelḥa-yak, ma yella, acu n tezlatin i yellan deg-s, tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ fell-as ma ulac aɣilif. Aḍebsi-inu semmaɣ-as Asalu. Donc, c'est le texte uraɣ en 91. Aḍebsi zzi-s setta n tezlatin, donc le titre Asalu. Xemmeɣ-t lwaḥid Bazou. Donc, c'est connu mliḥ, yettwassen mliḥ deg Bgayet. Donc, la qualité du son cwiya telha, ça va. Mais en tant que, c'est ma première expérience. C'est vrai, il y a des choses ixuṣṣen. Aql-aɣ tura, justement, on essaye parce qu'on réviser tiyayini. Aql-aɣ yid-wen deg uḥric wis sin n tedwilt i d awen-d-nhegga tikkelt-nni iɛeddan ɣef gma-tneɣ Sabir akked uḍebsi-ines neɣ lklip-agi i ɣ-d-isewjad d amaynut. Tusam-d ass-agi, yerna-d ɣur-neɣ gma-tneɣ Si Ḥmed Ḥmed, d anaẓur, ula d netta s wazal-is, artiste peintre, ad ɣ-d-imeslay ɣef leqdic-is, yerna yefka-d afud i lklip-agi n Sabir. Azul fell-awen, di tazwara ad k-nini azul a Sabir i tikkelt nniḍen. Azul fell-am a weltma, azul a Ḥǧila, azul wid ɣ-d-yesmeḥsisen merra. Ad s-nini tanemmirt i Ḥmed i iqeblen, yefka-d afud ad yettekki i wakken ad nexdem, ad nréaliser, amek as-qqaren, klip-ayini. Donc, c'est un artiste ula d netta s wazal-is. Ixemmeɣ-d cwiya, amek as-qqaren, ayen yettwali ula d netta, yefka-d afud, ad s-iniɣ tanemmirt. Ad nessiweḍ ɣer-k, a Ḥmed. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Imi ɣ-tefkam tagnit, nettekka-d deg usidi-agi-nwen. Bon, tazwara, ccɣel, sliɣ i wayen txedmeḍ, yeɛǧeb-iyi, c'est pour ça i bɣiɣ ad ttekkiɣ ula nekkini deg-s. Tanemmirt-ik a Ḥmed, juste bɣiɣ ad, semmeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen umeslay. Donc, bɣiɣ ad hedreɣ cwiya ɣef lklip, parce que c'est une chanson, bon, d tajdidt, i xedmeɣ d tajdidt, qqareɣ-as Awal yeffren. Donc, zemreɣ ma ad kem-d-hedreɣ cwiya imeslayen fell-as, qqareɣ-as deg wul d awal yeffren, yugi ad t-yenṭeq yiles, deg-s d ajeǧǧig yemɣin, deg idammen-iw yezga itess, wi mmuten wayeḍ ad d-ilalen, aẓar inǧer iɣes. Donc, nexdem-itt, acuɣer? Parce que llan lɛibad, surtout nekni s Leqbayel, ccɣel c'est un tabou, bac ad s-tinit yemma-k tettḥibbi-k, neɣ tlemẓit tettḥibbi-kem, nniɣ i urfiq-ik, nniɣ, donc on a essayé quand même de transmettre ce message à travers cette chanson. Tanemmirt-im. Tanemmirt-ik, Sabir. D ayen igerrzen, imi nekni, akka d-tenniḍ, di tmetti-nneɣ, iḥulfan-nneɣ ilaq ad ten-nerken ar tseksut neɣ ddaw tseksut akken ur ttban ara, netta labud ilaq ad ten-id-nesbeggen i wakken ad nserreḥ i waman ad lḥun, akken i d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan. Tura ad nesteqsi gma-tneɣ Ḥmed, ad as-nini, attekki-agi yettekka di lklip-agi, acḥal ayagi akken ahat ur tsumaḍ ara, amek ad d-iniɣ, inzizen-inek. Ass-agi teddmeḍ-ten-id s lferḥ. Mesli-aneɣ-d akka iḥulfan-ik ma akka tettekkaḍ di lklip-agi, a Mass Ḥmed. D tidet i d-tenniḍ, acḥal ayagi, ini-d, iɛedda useggas ur nnuleɣ ara apansu. Mi d-isawel Lḥusin akked Sabir, nnan-d rwaḥ, nniɣ-asen ad sleɣ qbel i wayen txedmem. Imi sliɣ, umbeɛd ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ ɣer deffir, ruḥeɣ qelbeɣ-d akk ayen akken i sɛiɣ akk, ssufɣeɣ-t-id. Sabir, acu ad d-tiniḍ neɣ iḥulfan-ik mi twalaḍ akka yiwen am Mass Ḥmed yusa-d ula netta ittekka di lklip-agi-inek, ahat yella wacu i d-yennernan deg? Ferḥeɣ mliḥ, tamezwarut ad s-iniɣ tanemmirt-ik, parce que iqbel ad d-yas, ad ittekki yid-neɣ. Donc ferḥeɣ mliḥ, ur nettu ara daɣen gma-tneɣ Lḥusin ɣer tmacinin. Sinon ad yefqeɛ. Donc nekkini d acu, parce que l'artiste, ur zmireɣ ad xedmeɣ kulci iman-iw. Lḥusin c'est un artiste, netta daɣen c'est un artiste, netta s la peinture-ines daɣen ixeddem-d ayen yettwala, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ẓriɣ d acu ixeddem, iɛǧeb-iyi mliḥ. Même ixdem-iyi-d un tableau, c'est un cadeau, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, sinon vraiment, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Issarameɣ ad nexdem, mazal nexdem ɣer zdat, ad nexdem ɣer zdat, parce que nuḥwaǧ annect-ayini, ad nexdem afus afus, afus deg ufus, bac ad neddu ɣer zdat. Ad d-nefk cwiya tamuɣli-nneɣ ula d nekkni, ad d-nefk acu nettxemmim ula d netta. Yesɛa des messages ad d-yefk. Donc, on a essayé quand même ad d-nefk ayen yettwala deg la chanson, réaliser-t-id amek s-qqar à travers le tableau. Donc, on a imaginé, juste, c'est une imagination, c'est-à-dire, yiwen iḥemmel yiwet, yebɣa ad s-yini ḥemmleɣ-kem, c'est son droit ad s-yini ḥemmleɣ-kem. Donc, nekki hedreɣ s la chanson, netta il a essayé amek s-qqaren ad ixdem annect-ayini s le tableau, s la peinture, voilà. En tous les cas, ad s-iniɣ tanemmirt, ad kem-d-iniɣ tanemmirt i kenwi daɣen. Nuɣ tannumi tessenṭaqeḍ-d kan, amek ad d-nini, à travers le tableau, bac kan ad d-temmeslayeḍ akka s wawal, ahat iwɛer fell-ak, mais nekkini ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ amek i k-id-tusa, neɣ amek i d-tufiḍ iman-ik deg uḥric-agi n ssbaɣa, neɣ la peinture, neɣ rrqem, akken s-neqqar s teqbaylit. Kmaṣaɣ meẓẓiyeɣ mliḥ, baɛdin cwiya d ttawil, cwiya d lweqt, cwiya d leqraya, beɛdeɣ ɣef la peinture-agi. Mbeɛd mi d-nusa ar Kanada, nenna-as ahat akka ad nesɛu daɣen, ad nesɛu l'occasion, ad nesɛu lweqt. Yeḍḥa-d kif kif daɣen lɣerba, yeɛni ur nesɛi ara aṭas n lweqt deg-s. Taggara-agi, acuɣer mi kmaṣant akk ad ferrunt temsal, nefka nufa-d lweqt, nuɣal ɣur-s, nufa-tt-in aɣ-teǧǧa, i tt-neǧǧa ad aɣ-tettraǧu. U voilà, tura ncallah ad nkemmel amecwar akken di sin. Tanemmirt. Ad d-iniɣ kan akkenni, nekkini walaɣ leqdic-agi i teswejdeḍ, i yellan akkagi deg uxxam-ik. Ɣef akken d-tenniḍ, werǧin truḥeḍ ad txedmeḍ timzikkent neɣ une exposition, meɛna axxam-ik atan ad s-tiniḍ d l'exposition. Ad as-nini i Lḥusin ad ɣ-d-yawi kra n tugniwin akkagi, i wakken wigi ad aɣ-d-ittwalin, ad walin leqdic-agi-inek imgerrez, tanemmirt-ik. Iḍ-iw tcuba lemnam, aṭas tesseḥsan, mi ḥkiɣ yettaru yid-i, mi ḥkiɣ yettaru yid-i, tiri-w ad yir ussan, zdeɣ-itt ḍlam, arq webrid d ayenni, arq webrid d ayenni, riwet lweḥc n wuḍan, tiri-w urfan, waṣemmi d bruri, waṣemmi d bruri, riwet lweḥc n wuḍan, tiri-w urfan, waṣemmi d bruri, waṣemmi d bruri. Tayri-w tcuba lexyal, teɛreq ur nemlal, ẓẓher-iw yid-s yedda, ẓẓher-iw yid-s yedda. Tayri-w d yir awal, isem-is amuḥal, lǧerra-w imyura, lǧerra-w imyura. Tayri-w thedder ur tessawal, ur tettarra awal. Rxen fell-as tewwura, rxen fell-as tewwura. Tayri-w thedder ur tessawal, ur tettarra awal. Rxen fell-as tewwura, rxen fell-as tewwura. Ɣef allen tul icerḥen, deg yiṭij ad yeflali, deg yiṭij ad yeflali. Tawsa kfan ifadden, umesruba iɛerqen, ttnadin abrid sani, ttnadin abrid sani. Tayri-w am lmut ayan fell-as meǧden, deg uẓekka ur tili, deg uẓekka ur tili. Tayri-w am lmut ayan fell-as meǧden, deg uẓekka ur tili, deg uẓekka ur tili. Ihi, Sabir, ad k-nefk awal n taggara. Tanemmirt-im, ad kem-ixdem Rebbi leqder akken ad ɣ-texdem leqder akken d-qqaren imezwura. Ass-nni tanemmirt i Lḥusin ɣer tmacinin, tanemmirt i kemmini i ɣ-ɛawnen mliḥ, ur nezmir ad neswa annect-a-yini. Aḥmed daɣen i ɣ-d-ifkan afud, wa s-iniɣ i le public i ɣ-d-ittɛassan, donc d'ici un mois, ncallah, ad iwjed le clip-ayini d ajdid, donc slet-as, slet-as. Ttmenniɣ kan, ssarameɣ mliḥ ad kem-yeɛǧeb daya. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon, ad hedreɣ nekkini, ad d-iniɣ, ncallah ad wen-teɛǧeb amek i d-aɣ-teɛǧeb taɣect-agi. U d lḥaǧa yelhan, yeɛni. Refdeɣ lewtar ad cnuɣ, tuɣac uriɣ zik-nni, d tamurt-iw i d-ttmektiɣ. Anda i sɛeddaɣ temẓi, yewwet-iyi wul-iw ttruɣ. Anda-t umezruy-nni, yewwet-iyi wul-iw ttruɣ. Anda-t umezruy-nni.